Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ndeĩthĩwa aivika kyathĩnĩ kya Mashujaa Day kĩla kĩvanĩĩe ũtwaiwa matukũ 20 mwei wa 10 mwaka ũũ kĩwanzanĩ kya Ithookwe nĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, kethĩwa ndenewa mwanya wa kũneena na ene nthĩ. Aineenea kanisanĩ wa New Apostolic Ngai Mwingi North, Kalonzo nĩwaweta ta atongoi ma ũlei mayĩtĩkĩlana na mũvango o na ũmwe wa kũya kura ũnyuvaninĩ mũnene wa 2027. Lina Mosangi nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui. Aineenea kanisanĩ ũũ wa New Apostolic sokonĩ wa Mũrũga nĩ Mwingi ya ĩũlũ, mũnini wa mũsumbĩ wa tene Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta ta ũthoketw'e kyathĩnĩ kya Mashujaa Day, kyathĩ kĩla kĩkatwaĩswa kĩwanzanĩ kya Ithookwe mũsyĩnĩ wa Kitui. Kalonzo aweta kana we ndakavika kyathĩnĩ kĩĩ o na kwĩthĩwa kĩketha kaũntĩnĩ yake ya mũsyĩ. Kipchumba Ruto, how do you expect me? Ati unakuja unani invite on the 20th of October niende Kitui kwa Heroes Day, alafu you can't even wait to hear me. Ni madharau, si madharau? And this in a presence, in a congregation ambayo inaheshimu Mungu. So, nataka niwaambie, sitakuja tarehe 20 Oktoba. Your namesake Ruto atakuja, that's okay. He is a president, he is free to go anywhere. And I felt that I need to address that issue, the level of intolerance of this administration. They can't stomach criticism. Our constitution is clear. There is the government side and the opposition. Nĩwamenda Akenya methe na ũmĩĩsyo, malilikane ũndũ ana ma Isilaeli mekalie weũnĩ kwa ĩlungu ya myaka 40. Omenda kwĩtha na ũmĩĩsyo. Lilikanai syana sya Isilaeli syekalile weũnĩ myaka yana? Myaka yana? Mwanyuva Kalonzo ta mũjumbe wa Mwingi North nĩ myaka 40. Tafakari hayo. Na vile tumekuwa mismanaged, misused, hata kupatiwa majina yasiyostahili, ambayo hayastahili kabisa, na tunavumilia. Mkende pia mvumilivu. Kalonzo athingĩlĩĩla kana nĩwe ũkovosya nthĩ ya Kenya, o ta ũu aweta Mũsumbĩ William Ruto ta ũemetwe nĩ ũsumbĩ. When it comes to issues of human rights, they are universal. You cannot plead sovereignty ya nchi. In any event, hakuna mtu ajui William Ruto ameshindwa na kuendesha mamlaka aliyopatiwa na watu wa Kenya. Ukweli wa Mungu. Hiyo ni ukweli. Na sasa ameanza kulaumu, jana analaumu kanisa, analaumu wapinzani. And I remember yeye akisema yeye aliombewa mpaka akawa rais wa Kenya. Sasa ameanza kulaumu hiyo kanisa. Nĩwaendeea na ũkosoa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC na vala commissioners ma nzama ĩĩ manaĩe kĩthitũ. Kalonzo mathuthya Akenya kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya kũkũna kura. It's a new dawn, a new country. All of them watamani hiyo vituo. Hatutakuwa tukitamania IEBC ya William Ruto. Tutatangaza matokeo ya nani ameshinda urais kabla ya saa 2 the following day. Na tutakuwa tukipeperusha matokeo from every polling station to the presidential tallying center. Sio jambo kusema, sio jambo la kawaida. We will recognize, just make sure watu wachukue vipande, now start come up with a program. We want to hear new registration of voters. Na hawa makamishna hawa wasizuie watoto kuchukua vipande, ID, la kuchukua kura. Ngũripota Evelyn wa maũvoo kuma Gai wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.